Npam Kaus dag coj ua huab tais. Zoo siab rau niam tsoom txiv niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg kwv tij muam npawg peb sawv daws txhua leej txhua tus dua. Tau ob peb hnub no ntuj ntsiag quj ntuj teb ntsiag mus tos kom loo tsis tau los hais dab neeg lawm. Nco nco sawv daws tas zaj tas zog, hnub no peb rov qab los hais ib txoj me dab neeg tas laus los yog ib txoj me dab neeg fam nim dua thiab. Zaum no peb mus noj ntses pob pem Moos Mauj mus ntsib ib tug txiv ntxawm. Lub npe hu hais tias Nkaj Kaws, tab sis mas sawv daws hu hais tias Nkaj Kaws. Nws kuj yog tus txiv tsev kheev tham thiab paub kev cai dab qhuas ntau tsav ntau yam thiab. Nws kuj ho tau piav ib txoj me dab neeg rau kuv kom loo kom muab coj los piav rau sawv daws mloog ua ke. Qhov loj tshaj plaws nws xav fij ib lo lus mus rau peb tsoom niam tsoom txiv hais tias peb cov ntses yuav tau hlub cov ruam thiab, cov muaj yuav tau hlub cov pluag thiab. Peb ua neeg nyob tsis paub hais tias xyov ko diav yuav tig ncaj rau leej twg tog. Hnub no koj tuav tau ko diav lawm tsis paub hais tias hnub twg ho yuav plam ho yuav tig los mus ncaj rau tus pluag tog. Es yog li ntawd lawv ib txwm piv txoj lus hais tias nyuj ntsuag tsis tuag, nyuj ntsuag yuav tsum hlob tiav pw. Tub ntsuag tsis tuag, tub ntsuag yuav tsum ciaj ua xeev txwj. Qaib ntsuag tsis tuag, qaib ntsuag yuav tsum loj tiav laus. Tub ntsuag tsis tuag, tub ntsuag yuav ciaj ua xeev laus, muaj tiag tiag es hais mus rau peb tsoom niam tsoom txiv. Niaj hnub niam no yuav tsum saib sib taus thiab tus muaj los saib taus tus pluag, tus ntse los saib taus tus ruam. Hnub no txog koj ntu lawm, tsam ib hnub tom ntej koj ntu tag ho txog rau tus tod ntu. Ces kom peb txhua leej txhua tus muab lub hwj chim thiab lub meej mom coj los txo kom sib luag zos thiaj li noj tau ua ke thiab nyob tau ua ke. Nws kuj hais ntau tsav ntau yam thiab fij los mus rau tsoom niam tsoom txiv ntau leej ntau tus thiab, tiam sis mas li cas los puas chawj. Qhov loj tshaj plaws peb los mloog nws zaj me dab neeg hais tias Npom Kaus ciaj ua huab tais seb lom zem npaum li twg. Nws kuj hais tias nyob rau yav ntuj pob thaum ub kuj muaj lawv piav rau nws mloog thiab xwb hais tias me nkawm niam txiv lub neej thaum ntawd mas ntshe lub neej pob thaum tseem muaj huab tais thiab tseem muaj tej xeev txwj xeev laus, tseem muaj tej phas nyas, tus hais tias phas nyas lub no ces peb Hmoob mas ib txhia kuj hu tias xeev laus, ib txhia mas kuj hais tias huab tais thiab, tiam sis li cas los puam chawj muab piv rau huab tais xwb. Ces lub neej thaum ntawd ib lub zos muaj ib nkawm niam txiv, nkawd tsis muaj ib tug me nyuam li, nkawd muaj tib tug tub xwb, txawm muab tis lub npe hu ua Npom Kaus. Ces lawv tsev neeg mas txom txom nyem tas zaj tas zog, ob niam txiv ntawd los kuj laus lawm thiab, thaj tsam li ntawm 50 ntau xyoo lawm. Muaj tib tug tub xwb ces Npom Kaus los yog ib tug neeg dag dag tas zaj tas zog thiab twb tiav hluas 20 tawm xyoo lawm. Tiam sis mas tub tub nkeeg tas zaj tas zog lauj, lwm dab tsi los tsis ua, tsuas hais dag nce tom nqi hav xwb. Niam txiv txib hais tias kom mus nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb no, tab sis mas mus dhau plaws ntug zos xwb ntag ces Npom Kaus txawm siv tsab tias mob plab mob taub hau mob tes mob taw tshum qa kom ntuv qhov muag kom ntsuab, kom niam txiv xav tias ntshe mob tiag. Niam txiv mus teb lawm ces yawg tig loo rov qab los mus ces yawg los mus nce ntoo tsam cav los mus cuab pom coo khem caum nplooj npaim ua si mas qw suab tuag luab rau ub rau no nrov him rau pem nrov him rau nrad xwb. Niam txiv los txog ntua txawm siv rov qab tsab mob kiag lawm thiab ntag, pw kiag saum txaj xwb ntag, xa plab lau nthav. Tib tug me qhov muag mas dawb nruj nro thiab ntag lauj, cas thooj kawg nkaus li hais tias mob thiab. Mas tub tub nkeeg tas zaj tas zog lauj, tsis pab niam tsis pab txiv ua liaj ua teb, lawv txom txom nyem tas zaj tas zog. Lub neej thaum ntawd mas leej twg yog huab tais, mas tseem muaj cai sau niam txiv laj mej pej xeem mus nrog nws ua liaj ua teb thiab mus ua laj ua kam ua hauj lwm pub rau nws. Ces lawv tuaj sau neeg mus ua liaj ua teb rau huab tais mas tuaj sau txog Npom Kaus mus txog mas Npom Kaus mus txawb pob zeb qab kev qaum kev qw suab tuag luab caum pom coo khem caum na nkaij nrov ruag rau nrad, tib pliag ntsis xwb txawm siv qw suab tuag luab nrov ruag rau pem lawm. Xeev laus kom mus luaj kev hauv zej hauv zos kom mus luaj kev los ib yam thiab, mus txog tom tej ntug kev ces yawg mus nce ntoo lub tsaj ntoo lawm lauj. Ces huab tais xeev laus los yeej txib tsis tau yawg li lauj, yawg ces tsuas dag li dag xwb, tub nkeeg los tub nkeeg tag npaum thiab. Ces huab tais ntxub ntxub Npom Kaus tas zaj tas zog, xav muab Npom Kaus tua pov tseg xwb. Ib sij mas mus dag li ub dag li no rau huab tais tias niam muaj qab muaj hau mas mus dag rau huab tais tias nyob rau lub zos tid nyob rau lub nroog tid mas huab tais tias yuav muab koj tua na. No mas yawg Npaj Tub Rog mas txhij txhua ntag lawv mus nyob kiag tim dawm tos tau peb hnub peb hmos tsis muaj dab tsi thiab. Sau kiag ntawv mus rau tus huab tais tid ib txwm muaj kev sib raug zoo na, ua cas hnub no es cia li tuaj tua kuv yog dab tsi tiag? Sau kiag ntawv tso kiag neeg xa mus rau tus huab tais tid lawm peb lub hlis rov qab los txog tus huab tais tid tsis paub qab hau dab tsi lawm. Huab tais tid nws nyob qab nyob qauj nyob tiaj nyob tus tsis tau nrog leej twg ua tsov ua rog thiab tsis npaj nrog leej twg txeeb teb txeeb chaw na. Hais mus hais los ces cia li hais tias tawm los ntawm npom kaus los xwb, hais mus hais los ces hais tias tawm los ntawm npom kaus los xwb. Ces yog npom kaus dag dag tas zaj tas zog ces nrov plhaw tim no dag kiag rau tim no hais tias lub zos tid tuaj tua nej na, ces lawv txhib tub rog mus nyob tim roob zov tau peb hnub peb hmos. Nug mus nug los kuj tsis muaj dab tsi thiab, npom kaus txawm sis nrov plhaw rau lub zos tid hais tias tim peb lub zos tuaj tua nej na. No mas lawv txhib kiag tub rog zov zej zov zos tau peb hnub peb hmos tsis muaj dab tsi, nug mus nug los hais tias npom kaus dag xwb. Ces huab tais ntxub ntxub npom kaus tas zaj tas zog lauj, nrhiav txhua txoj hauv kev yuav muab npom kaus tua pov tseg xwb. Ces thaum no npom kaus niam thiab npom kaus txiv nkawd los txom txom nyem tas zaj tas zog thiab npom kaus txiv thiaj li hais rau npom kaus tias, Ab me tub, tam sim no koj los kuj loj tiav hluas lawm thiab peb txom nyem tag npaum li no. Ces ua no na, wb los laus lawm thiab liaj teb los ua tsis tau, ces koj nrog kuv ua txiv wb mus ua zog na. Yog wb tsis mus ua zog thiab peb lub neej txom txom nyem tas zaj tas zog, koj sim saib lub teb lub chaw seb mas. Luag tej na, vaj tsev loj li loj nyob ncees aiv poob zej poob zos, ho npom kaus lawv lub tsev ces me me aiv nyob rau pog tim ntug zos xwb. Xeev laus huab tais lawv twb tsis suav tias yog lawv li neeg li ntag. Lawv muab ntiab khiav lawm ob laj peb lwm tiam sis mas tsis muaj chaw khiav ces mus nyob pog tim ntug zos, huab tais yeej tsis suav tias yog huab tais neeg li lawm. Npom kaus txiv hais tias, Me tub na, koj sim saib peb lub me tsev seb luaj nkaus lub cooj qaib nyob pog tim ntug zos no xwb, vim koj txoj kev tsis pab wb ua niam ua txiv ntag. Peb txom nyem tag npaum li no, yog dhau qhov no thiab huab tais yuav tsis yuav peb lawm ces ua no na, koj los kuj loj tiav hluas lawm ces koj nrog kuv mus ua zog na, peb thiaj li tau noj tau haus na, lub teb lub chaw thiaj li saib taus peb thiab koj thiaj li muaj poj niam lawm me tub lawm. Ces tsam no ces npom kaus thiab npom kaus txiv nkawd tu nra daws tuaj mus ua zog lauj, ntuj deb kev ncua ntev os. Tuaj mus lawm xya hnub xya hmo mam li txog chaw ua zog. Ob tug tuaj mus ua zog tau peb lub hlis, npom kaus tub nkeeg lawm ntag lauj, xav zaj twg ab, ua cas yuav mus khwv tag npaum no. Ua zog tsoo pob zeb xwb sab tag npaum no, tej me qab xib tes qab xib taw ces sawv hlwb tag li lawm ntag, ntiv tes ntiv taw ces puab tsis tau mov nplaum noj li lawm. Sab tag npaum no yuav ua cas ne? Ces fwm tas ces fwm tuaj xwb, sawv ntxov tseem pom kev txoog xwb, ua hauj lwm tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag. Yav ntuj thaum ub mas lawv ua hauj lwm tsis raws xuab moos na, lawv tsuas tias lub ntuj kaj ces ua hauj lwm xwb, ua thaum twg tsaus ntuj ntawm qhov muag tsis pom kev ua lawm ces mam tsum xwb. Npom kaus tub nkeeg ces xav zaj twg los xav tsis tau lauj, ob me txiv tub ua hauj lwm tau peb lub hlis. Ces npom kaus txawm hais rau npom kaus txiv tias, Ab txiv, tuaj mus lawm ntev niaj ntau hnub thiab, kuv nco kuv niam dhau lawm, tsis paub hais tias kuv niam nyob li cas lawm. Ces ua no na, koj tus laus, kev mus los los kuj laj laj mus los thiab, khiav kev los kuj tsis yooj yim tsis ze thiab, ces ua no na txiv na, koj nyob koj ua lawv zog, yog tias koj nkees no los koj so. Es kuv khiav khiav mus saib kuv niam tso, kuv nco kuv niam dhau hwv lawm lauj txiv lauj, tuaj tau peb lub hlis no xyov niam puas noj qab nyob zoo thiab puas muaj dab tsi noj lawm ces. Ua no na, kuv khiav khiav mus saib kuv niam li ib lub hlis tej kuv mam rov qab tuaj na kuv txiv na. Npom kaus txiv kuj zoo siab thiab lauj, ntuj deb kev ncua ntev thiab npom kaus txiv los kuj laus lawm thiab. Kev taug kev los kuj tsis yooj yim ces npom kaus txiv txawm rau npom kaus tias, Ab me tub, tuaj ntev lawm thiab nco koj niam kawg nkaus li, yog tias koj yuav mus saib koj niam lauj no ces kuv pom zoo na. Muab peb npib nyiaj rau koj nqa mus rau koj niam na, coj mus rau koj niam siv hais tias tej zaum wb tsis tau los thiab. Wb rau rau siab ua zog kom tag nrho xyoo no seb puas tau me ntsis me ntsis nyiaj na. Mas koj maj nrawm nroos os, mus txog kiag koj niam lauj no ces muab nyiaj rau koj niam thiab. Koj pab koj niam ua hauj lwm me ntsis me ntsis tom vaj tom tsev, txiav dej txiav taws rau koj niam me ntsis me ntsis kiag xwb mas rov qab tuaj na. Npom kaus tias, Ua li ntawd mas txiv. Npom kaus taug kev los mus ces nqa npom kaus txiv cov nyiaj los mus ces muab phob taug kev los mus lawm lauj, coj los mus ua si os. Yuav me khoom noj khoom haus ua ntau li ntau mas nqa ua nrws ua nraws mas nqa poob rau ub rau no, dhia ib plhaw rau pem mas poob ib ntshua, dhia ib plhaw rau nrad mas poob ib ntshua xwb ntag. Qw los vaj ncig hauv tej me plawv nroog mas tsuas pom hais suab tug luab rau pem rau tod xwb ntag lauj. Npom kaus los txog ntua npom kaus lub zos ces tshwm plaws tim ntug zos ntsia kiag tuaj mus rau lawm sab tim ntug zos tim ub, npom kaus niam lub me tsev me me aiv ncho pa lug li nyob rau tim ntug zos. Qhov rooj kuj sib tias qhib plho thiab, npom kaus paub kiag tias, Kuv niam nyob tim tsev ntag lauj. Npom kaus ces muab kiag kua txob pleev kiag qhov muag ces ntsim qhov muag ces qhov muag liab ploog, kua muag mas tsuas pom hais lub ntws txuas lub daub xwb, tsa suab hlo quaj los quaj ho nyiav los nyiav. Mus ces vau koj vau kuv xwb nrag, muab kiag tus pas coj los nrig kiag ntawm tes ces puab kiag plab ho mus tsis tau kev li lawm lauj. Tsa suab hlo quaj nyiav nrov tsis nrov li lauj. Mus kev ces vau kuj kus xwb, ua cas yuav mus nyiav nrov tag npaum qab zog. Npom Kaus niam nyob kiag pem ntsia kiag tuaj mus rau nram qab zog. Niam yawg, kuv tus me tub Npom Kaus los sav, ua cas vau kuj kus xwb es vau kim kaus lus nrig rawv tus pas muab tes puab rawv plab los xwb, yog mob plab lawm yog ua cas yuav mus quaj nrov tag npaum no, nyiav nrov tag npaum no lawm. Npom Kaus niam tuam phov ntws tuaj txog ntua, saib Npom Kaus mas qhov muag liab ploog xwb ntag, khawm kiag Npom Kaus hais tias, Me tub, ua cas koj mus ntev niaj ntau hnub tag npaum li no, koj txiv neb mus tav li no tsis hnov xov li, es ua cas hnub no koj yuav mus quaj tag npaum no, koj mob qhov twg me tub? Npom Kaus khawm kiag Npom Kaus niam xwb pw ntag, quaj los quaj, tshuab ntswg los tshuab ntswg, hlw los hlw, hais lus tsis meej tag nrho. Quaj kiag rau Npom Kaus niam hais tias, Niam, hais rau koj paub, txiv wb mus ua zog tsoo pob zeb ces hais rau koj paub ne, vim peb txoj niag kev txom nyem ntag, tsis muaj noj tsis muaj haus, lub teb lub chaw saib tsis taus, thiaj li hais tias mus khwv noj khwv haus mus ua zog tsoo pob zeb. Ces hais rau koj ua niam paub hais tias pob zeb ntog los tsoo kuv txiv tuag lawm na kuv niam na, tam sim no ces wb ua ntsuag lawm lauj, kuv los tsis muaj txiv ho, koj los tsis muaj tus txiv lawm thiab niam, wb txom nyem tag npaum no, lub teb lub chaw thaum muaj kuv txiv kiag lawv twb saib tsis taus. Tam no kuv txiv tuag lawm thiab yuav ua cas kuv niam? Npom Kaus mas quaj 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 tshuab ntswg pli pli ple ple, tab sis nws yuav qhov twg kua txob ntsim qhov muag cia ua txuj quaj tas zaj tas zog. Npom Kaus niam hais tias, Me tub, puas tiag mas? Npom Kaus tias, Tiag tiag li lauj niam lauj, hais rau koj paub hais tias kuv txiv tuag lawm tiag tiag. Npom Kaus niam cia quaj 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 quaj, di ncauj ces zij, nka pob tsag ces zij, nkia kua muag ces ntws luaj noob tom pauv los mus lawm xwb ntag, lub txuas lub qab los mus lawm xwb. Es me tub, yog li ntawd koj txiv lub me cev ne, koj muab ua cas lawm me tub? Npom Kaus dag kiag tias, Niam, nyob ntuj deb kev ncua ntev thiab muaj wb ob leeg mus poom mab poom suav poom qhuas xwb ces tsis paub dab qhuas dab tsi hlo li na. Kuv txiv tuag lawm ces kuv zov kuv txiv tau ib hnub ib hmo los tsis pom qab ua txoj twg, kuv txiv tsis sawv rov qab los lawm tiag tiag. Tseg ntev mus los ntshe kuv txiv ua lwj xwb ces kuv muab kuv txiv faus lawm na, hais rau koj ua niam paub koj txhob tu siab thiab mog. Npom Kaus niam cia lub zog tag nrho me lua hauv av xwb los txog ntua pem tsev zaum kiag ntawm tus me taw rooj muab tes tiag kiag taub hau. Quaj tsa suab hlo ntsia ntsoov mus rau pog tim ncauj ke hais tias, Npom Kaus txiv, ua cas txom txom nyem xav hais tias koj mus ua zog yuav tau nyiaj coj los rau peb siv no, kuv me koj txiv siab zoo, kuv me koj txiv nquag. Zaum no koj tuag lawm thiab, thaum koj nyob lub teb lub chaw huab tais lawv twb saib tsis taus peb kiag, koj tuag lawm. Es tsam no yuav nyob qhov twg thiab me koj txiv, ntshe huab tais yuav tsis pub peb nyob hauv zos no lawm thiab, koj niag tub los koj yeej paub tias tub tub nkeeg tas zaj tas zog. Es kuv yuav ciaj yuav tuag koj txiv, kuv yuav ciaj zoo dua los kuv yuav tuag zoo dua, kuv yuav nyob mus los ntshe tsis muaj leej twg khwv kuv noj, kuv yuav tuag mus los ntshe tsis muaj leej twg muab kuv faus thiab kuv me koj txiv. Quaj quaj tas zaj tas zog. Npom Kaus los mus khawm kiag Npom Kaus niam thiab plhws kiag Npom Kaus niam taub hau hais tias, Niam, txhob quaj, tshuav kuv ua tub. Kuv txiv tuag lawm los hnub no kuv twb loj tiav txiv lawm thiab, kuv mam li khwv noj khwv haus rau koj thiab kuv wb. Tsis pub kom lub teb lub chaw saib tsis taus koj li ntag kuv niam, li cas los koj ua siab loj thiab na. Txawm li cas los Npom Kaus niam cia quaj li quaj xwb ntag lauj, los nyob tau peb lub hlis thiab ntag, yawg yeej tsis mus pab yawg txiv ua zog li lawm. Yawg txiv hais rau yawg thiab yawg hais rau yawg txiv mas yawg los txog ntua kiag thaj tsam pom li ob hnub peb hnub xwb ces rov loo qab mus ua zog no. Tab sis ua cas los mus lawm ntuj ntsiag quj ntuj teb ntsiag moo to, Npom Kaus txiv nyob rau tod ces ua zog dub npaum li tus pub thawm, caj npab tes taw ces ua kaub puab daws nraub qaum ces tiv plhaws zawv xwb. Npom Kaus tsis quav ntsej los tau peb lub hlis ntag lauj, Npom Kaus yuav rov qab mus rau tom Npom Kaus txiv. Ces Npom Kaus txawm hais rau Npom Kaus niam hais tias, Niam na, kuv rov qab mus saib txiv lub ntxa na. Txiv tuag lawm mas nyob rau tod mas muaj muaj pob zeb thiab, kuv muab txiv faus los muaj ntsis ntiav thiab. Mas kuv ntshai nyob tsam ntsis muaj nyuj mus tsuj los muaj npua mus tshom muab kuv txiv lub cev ua dhau ua dig lawm. Ces li cas los kuv txhawj kuv txiv lub cev dhau lawm na, mas kuv rov qab mus saib kuv txiv lub ntxa, rov qab mus saib kuv txiv lub cev. Saib koj xav li cas, koj puas xav tias koj nrog kuv mus saib kuv txiv lub cev? Yog koj hais tias mus no ces nrog kuv mus lauj kuv niam lauj. Npom Kaus niam hais tias, Mus tiag lauj me tub lauj, pam xeeb yog koj txiv tiag ua cas tsis mus. Sim neej no koj txiv thiab kuv wb sib yuav los mus tau npaum li no lub xyoo na, koj txiv tsis tau ntaus kuv ib zaug li. Vim txoj kev txom nyem xwb koj txiv thiaj li mus ua zog lawm xwb, kuv nco koj txiv tag npaum li no. Txawm tias koj txiv tsis nyob lawm los tsam no, yog tias koj mus saib koj txiv lub ntxa no ces kuv xav pom koj txiv lub ntxa dhau hwv lawm, kuv nco koj txiv hwv lawm. Yawg kuj poob siab lawm thiab lauj, yawg xav zoj ub yog kuv niam mus thiab, ib ntsis kuv txiv yuav pom kuv niam, kuv niam yuav pom kuv txiv, yuav ua cas lauj. Yawg txawm rov qab cheem ib nyuag lo hais tias, Niam, ntuj deb kev ncua ntev thiab, mus xya hnub xya hmo thiaj li txog. Koj poj niam ntshe koj mus tsis tau pob, kuv xav hais tias kav liam puam chawj koj nyob, kuv mus saib kiag kuv txiv lub ntxa tag nrho. Yog tias tsis muaj nyuj tsuj thiab tsis muaj npua tshom no ces kuv rov qab loo los xwb, ho yog tias muaj nyuj tsuj thiab npua tshom no ces kuv kho tsuag tsuag xwb ces kuv rov qab los, koj nyob twj ywm yog. Npom Kaus niam hais tias, Tsis tau na me tub na, koj txiv thiab kuv wb sib hlub tag npaum no ib sim niam txiv na. Kuv twb tsis pom koj txiv txoj sia tu na, li cas los kuv mus saib pom, kom pom koj txiv lub ntxa xwb ces kuv twb zoo siab lawm. Ub, yawg hle tsis tau cev ntag lauj, yog tias mus los mus. Ob me niam tub tuaj mus lauj, tuaj mus yuav txog rau ntawm yawg txiv lawm tiag tiag lauj, nyob sab tim no ces ntsia ntsoov sab tid lawm xwb ntag. Yawg tuaj mus ces yeej xav tas zaj tas zog lub me tswv yim hais tias xyov yuav ua li cas li lauj, tsam no ib ntsis kuv niam paub kuv txiv paub thiab. Mus txog ntua rau ntawd ces ntsia ntsoov mus rau sab tias sawv daws ces ua dag ua zog tsoo pob zeb ces ncho pa lug xwb. Yawg txawm hais rau yawg niam tias, Niam na, kuv txiv ces kuv muab faus kiag rau tim qhov lawv tsoo tsoo pob zeb nrib nrib nrawb nrawb ncho pa lug tim ntag na kuv niam na. Tiam sis mas hais no rau koj paub os, kuv tsis paub hais tias kuv twb los mus tau peb lub hlis no lawm, ua li ntawd kuv txiv lub cev, kuv txiv lub ntxa ne, xyov yog muaj npua tshom muaj nyuj tsuj los li cas kuv tsis paub lawm. Kuv ntshai nyob tsam ib ntsis koj yog niam koj lub siab me ces ua no na, koj maj mam tuaj ua qab, koj ncaj qha tuaj mus lawm pog tid ntag. Ces kuv nrawm nroos mus txog rau tid kuv mus saib kiag kuv txiv lub ntxa tag nrho, yog hais tias tsis muaj dab tsi tsuj tsis muaj npua tshom no ces kav liam puas chawj. Ho yog tias muaj nyuj tsuj thiab npua tshom no ces kuv khob tsuag tsuag rau kom zoo nkauj tsawv tso, koj tuaj koj thiaj li tsis ceeb tsis ntshai na kuv niam na. Niam kuj tias, Ua ntawd mas me tub, yog li ko ces koj maj nroos ua ntej na, kuv maj mam lawv qab tuaj. Npom kaus tuam phov ntws tso nrog daj tid los mus ntag, los mus txog ntua tim no yawg txiv mas tib tug me me aiv tsis me aiv ho dub li dub zoo nkaus tus pub thawj lawm xwb. Nraub qaum ces nti plhaws zawv plaub hau ces do ti nkaus pog pem hauv pliaj lawm ntag, lawv ua zog xwb los pog tes taw ces sawv hlwv daws xwb ntag. Yawg txiv pom kiag yawg, yawg mus yuav luag txog yawg txiv xwb, yawg tsa suab hlo quaj nrov tsis nrov, suab ntsws plig plig ple ple, muab kua txob pleev kiag qhov muag, qhov muag mas liab pluj pliv, kua muag mas lub ntws xuas lub qab xwb ntag, muab kiag ib tug pa coj los nrig kiag, muab tes qhaib kiag nraum nraub qaum zoo nkaus tus tho laus tsis muaj zog li lawm, nkag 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 nkag, xyu nkag xyu nkag, quaj nkag quaj nyiav nrov nrov hais tias, Kuv txiv, kuv niam tuag lawm kuv txiv, txoj hmoo tsis muaj kuv txiv, wb tuaj mus ua dag ua zog vim txoj kev txom nyem, wb tuaj mus ua dag ua zog, kuv niam nyob tom tsev, ncej laj kab muab kuv niam tais tuag lawm, ncej laj kab vau los tsoo kuv niam tuag lawm kuv txiv. Qhov kuv mus ntev no ces kuv mus txog ntua xwb ces ncej laj kab muab kuv niam tais tuag kiag tau ib hnub ib hmos ces neeg nruab zej nruab zog tab tom tuaj mus zov kuv niam sab laj tias yuav muab kuv niam faus li cas. No ces kuv mus txog ntua ces koj cov nyiaj koj muab rau kuv nqa coj mus rau kuv niam siv ces tab tom kuv muab coj mus ua dab ua qhua ntiav neeg zej zog yuav nyuj yuav qaib yuav npua tua rau kuv niam xwb, mas kuv muab kuv niam faus tag, muab kuv niam ua ntxa tag mas kuv mam li tuaj, kuv thiaj mus tau ntev ntev na kuv txiv na. Quaj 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 dag quaj dag quaj tuam quaj tuam ua tau thooj tshaj plaws khwv kawg nkaus lauj. Npom Kaus txiv hais tias, Me tub, pom tiag mas. Npom Kaus tias, Tiag tiag li lauj kuv txiv lauj, zaum no kuv niam tuag lawm ces wb tsis muaj niam lawm lauj, tsis tas rov qab mus tom vaj tom tsev li lawm, mus los tsis muaj chaw nyob lawm kuv txiv, kuv niam tuag lawm os. Vim txoj niag kev txom nyem tuaj khwv tag npaum li no ntshe kuv txiv koj tsis pom kuv niam yuav ua cas ua neeg os kuv txiv. Npom Kaus txiv quaj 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 tsa suab hlo ntsia kiag pem ntuj hais tias, Kuv me koj niam, ua cas txoj hmoov yuav phem tag npaum li no? Peb txom txom nyem, kuv niam hlub hlub koj, ntshai ntshai nyob tsam ntsis koj tsis tau noj tsis tau haus. Kuv tuaj mus ua zog tsoo pob zeb txawm yuav khwv kuv npaum li twg, caj npab tes taw nti koj puab zawv li no, ua plhaw zawv ua lwg daws, tes taw lwj daws xwb los li cas kav liam puam chawj kuv ua thiab ua, tsuas kuv me koj niam tau zoo noj tau zoo nyob xwb. Ua cas lub ntuj nej tsis muaj qhov muag pom los ua cas peb cov niam tub khwv tag npaum li no, nej tseem tso tus niag ncej laj kab los muab kuv poj niam ntaus tuag lawm thiab lauj. Tsa suab hlo quaj ntsia ntuj ntsoov xwb ntag, Npom Kaus txiv xav zoj sim neej no kuv tus me poj niam tiag tiag tuag lawm. Li cas los kuv yuav mus saib xwb tso. Tuam phov ntws dhia los mus ntag, quaj nrov tsis nrov, Npom Kaus niam tuaj yuav txog los Npom Kaus niam kuj sis li tias quaj nrov tsis nrov thiab, ntim kiag tau ib pob me mov su hais tias tuaj mus txog rau Npom Kaus txiv lub ntxa ces yuav muab thuav kiag tias, Kuv me koj txiv, kuv tuaj saib koj, zaum no kuv nqa tau pob me mov no tuaj rau koj noj xwb, txhua niaj txhua zaus ces koj niam los nrog kuv noj. Tiam sis zaum no ces kuv me koj txiv, txoj hmoo tsis muaj, koj niam tuag ua dab lawm tiag tiag es kuv nqa pob me mov no tuaj mus rau koj noj mog. Npaj tau mov su qoos li qoos npaj tuaj mus rau tim ntxa, nws xav hais tias tuaj mus txog ces ntshe pom ntxa xwb. Ho Npom Kaus txiv los chim li chim thiab xav zoj tias kuv poj niam tuag lawm tiag tiag, sim neej no kuv mus txog kiag tom tsev kuv mus khawb kiag ntxa puag kiag ib pliag tso, ua cas yuav mus tu siab tag npaum no. Npom Kaus txiv ces tsa suab hlo quaj los mus lawm ntag, ho Npom Kaus niam ces tuaj mus yuav txog ces Npom Kaus niam ces quaj nrov li nrov, xa nws hav mas yeem lug xwb ntag. Npom Kaus txiv tuam phov ntws los txog kiag pem no ntsia kiag nram taw toj tuaj nrad tuaj ua cas quaj pom muag nti nrad, ua cas yog Npom Kaus niam. Yawg ntsia kiag pem no mus, twb tias kuv poj niam tuag lawm ua cas ho quaj pom muag nti tuaj txog nrad. Hu kiag ob suab tias koj niam, niag niam los quaj pom muag nti tuaj txog nrad thiab ntsia kiag pem no ua cas kuv niag me txiv, Npom Kaus twb tias kuv niag txiv tuag lawm. Ua cas kuv niag txiv tseem pwb tiag tso los txog ntawd yog neeg los yog dab los? Koj los koj kuj ntshai tias nyob tsam ib ntsis kuv yog dab, kuv los kuv kuj ntshai tias nyob tsam ib ntsis koj yog dab thiab lauj. Koj lug zog tom hav fab, kuv lug zog tom ntug kev, tsis paub tias xyov koj yog dab los kuv yog neeg li lawm lauj. Ntshai kawg nkaus thiab lauj. Npom Kaus niam mam li hais tias koj txiv, yog koj los tsis yog, koj yog neeg los yog dab? Npom Kaus txiv hais tias koj niam, kuv yog neeg mas, yog kuv mas es yog li ntawd puas yog koj los tsis yog thiab? Npom Kaus niam hais tias yog kuv mas me koj txiv. Npom Kaus txiv hais tias koj niam, es koj yog neeg los yog dab? Npom Kaus niam hais tias kuv yog neeg hos me koj txiv, es Npom Kaus twb los hais rau kuv, tus me tub los hais rau kuv hais tias koj tuag lawm no ne, ua cas koj ho nyob ntawm ko? Npom Kaus txiv tias lam na, kuv lam tau tuag na, tus tuag yog koj ntag hos. Wb tus me tub Npom Kaus khiav tuaj txog ntua ntawm kuv ces quaj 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 ces nws hais rau kuv tias koj tuag lawm, laj kab muab koj ntaus tuag lawm no es muab koj faus tag nws mam tuaj no ne. Ob tug me mam tawm los mus sib qawg quaj ces tus me niam ces me koj txiv, wb tus me tub niam los hais rau kuv tias pob zeb muab koj ntaus tuag lawm, twb muab koj faus tag lawm. Zaum no ces tuaj mus saib koj lub me ntxa nyob tsam ib ntsis nyuj tsuj los npua tshom xwb, niam tuaj saib koj lub me ntxa no. Kuv niam quaj quaj, kuv tseem qhwv tau pob niag mov no nqa tuaj mus rau koj noj pem ntxa me koj txiv. Thau kiag tau pob niag mov los tsw qaub lawm tuaj tau xya hnub xya hmo. Npom Kaus txiv hais tias koj niam, es Npom Kaus twb nyuam qhuav tuaj kiag rau pem hais tias koj twb tuag laj kab muab koj ntaus tuag lawm, twb muab koj pam tag faus tag muab ua ntxa tag, Npom Kaus mam li tuaj quaj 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 qhov muag liab pluj pliv pem ne. Npom Kaus niam tias lam na, kuv niam tau tuag qhov twg, wb tuaj no sis tuaj mus saib koj lub ntxa xwb no lauj. Ob niam txiv chim li chim, koj los xav hais tias kuv tuag, kuv los xav hais tias koj tuag. Npom Kaus txiv chim siab tas npaum no, niag tsov tom niag dev thawj thiab no. Kuv niag tub no ua cas yuav mus xuab tag npaum li no, yuav mus tsis tsim txiaj tag npaum, tseem dag kuv tus laus ua nws quaj ob lub kua muag poob thiab. Tam tseeb kuv yug tau tseem hais tsis tau thiab, tsis xav nrog kuv ua dag ua zog, tseem khiav mus rau ub no tseem dag tias kuv tuag li ub li no, tseem dag tias kuv poj niam tuag thiab. Npom Kaus txiv rho loo riam paum tw, cov riam paum tw thaum ub mas tsis luv li cov niaj hnub nim no, cov riam paum tw thaum ub mas ntev kiag li 1 mev mas ntse zuag plias xwb lauj. Tam tseeb tua pov tseg xwb tau niag tub no dag dhau lawm. Thau kiag riam paum tw ces muab yawg Npom Kaus caum tua lawm. Koj niag tsov tom tub dag ntawm koj, niag tsov tom dev dag ntawm koj, yug tau koj tib leeg xwb, koj dag los dag tag npaum li no, lub teb lub chaw tsis nyiam vim yog koj tib tug koj xwb ntag, ua peb txom nyem pluag tag li no vim koj tsis pab ua noj ua haus. Rho loo riam paum tw muab yawg Npom Kaus caum tua ces yawg Npom Kaus ces xa qab xib taw daj li ces khiav tiag tiag lauj, tsis khiav tiag zaum no kuv txiv muab kuv tua ces kawg tuag xwb lauj. Ces Npom Kaus khiav lauj, tsis muaj chaw nyob, taug kev mus txog ib lub zos thov tau ib thooj mov noj. Ntuj kaj tag kis os, Suav ua luam nyuj ua luam nees, ua luam yeeb tuaj mus lauj, nrog Suav mus lawm ob peb hnub lawv nyuj lawv nees. Suav pub zaub pub mov rau noj mus txog rau lub zos tod, Suav mus rau pem lawm yog mus nyob rau lub zos tod. Tuaj tuaj lauj, ntuj deb kev ncua ntev thiab, ua neeg loj leeb ua neeg thov khawv tuaj mus lawm xwb, khaub khaub hlab tas zaj tas zog. Tiam sis Npom Kaus mas kuj ntse thiab na, taug kev ces pom tej me ntawv los khaws ntawv, es tau lub niag hnab npos laus thiab ces pom raws daim ntawv los muab ntawv tso rau hauv hnab, tsis paub ib tug ntawv li cas los xij peem li ntag. Muab cov ntawv poob ntawm tej kev lawv tej ntawv lawv tsis yuav lawm ces khaws ntsaws tib hnab ces ev tib niag hnab ntawv rau ub rau no lauj. Mus txog qhov ces muab ntawv coj los thau thau dag hais tias, tus pem mas nim tshuav kuv nqi npaum ub npaum no, tus tod mas nim tshuav kuv nqi npaum ub npaum no. Mus txog rau lub zos no tsis tau mov noj ntag lauj, ua txuj mus dag rau xeev txwj xeev laus hauv zej hauv zos hais tias, thov koj xeev txwj xeev laus thiab. Kuv tuaj mus tsib nqi pem tus toj xeem no, tuaj mus tsib nqi pem tus caub moos no, tab sis mas kuv tshaib plab dhau lawm, lawv tsis tau muab nyiaj rau kuv, tshaib kuv plab dhau lawm. Ces tam sim no kuv los thov koj tsev so na, kuv mas yog xeev txwj xeev laus huab tais nyob rau pem ub tus tub ntxawg tus tub txib ntag na, tso kuv tuaj mus tsib nyiaj mas tam sim no kuv tuaj mus tsib tsis tau nyiaj, kuv tshaib plab dhau lawm ces thov tsev so ib hmo thiab, hnub qab nram ntsis kuv tsib tau nyiaj no ces kuv mam li muab nyiaj rau nej na. Cov niag nom thaum ub los ruam ruam thiab los pob, lam hais tias ua nom xwb tsis paub ntaub tsis paub ntawv thiab lauj. Lawv ev tej niag hnab ntawv lawm ntag ces txawm xav tias yog tiag no lauj. Qhib kiag tsev los rau hauv tsev ntag, xaj kiag poj niam tua qaib ua ntshav ciaj los noj, muab kiag cov hauv qab txag coj los hauv tiam qhua ntag. Tiam Npom Kaus ntag, Npom Kaus ces yim qaug yim muaj tswv yim, yim qaug ces yim dag loj hais tias yawg mas nim yog tus tub thib ib thib ob mas lawv mas tshuav yawg nqi npaum tod npaum tid, yawg tuaj mus tsib nuj tsib nqi tiam sis mas tuaj mus txog rau tus pem los tsis muaj, tuaj mus txog rau tus nrad los tsis muaj thiab. No mas yawg mas ua qhov muaj nyiaj tsis muaj nyiaj lauj. Xeev txwj xeev laus tej zej tej zos ces tiam yawg mas zoo li zoo xwb. Ntuj kaj kiag tag kis tua qaib ntim su kiag ho txhib kiag tub rog tub mab tub qhe xa yawg dhau plaws rau ntug zos yawg mam mus lawm. Mus txog kiag rau lub zos tod dag ib zag tau noj ib pluag tod thiab, txog ntua lub zos nrad dag ib zag tau noj ib pluag nrad thiab. Tuaj mus lauj, thaum no ces Npom Kaus niam thiab Npom Kaus txiv ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, yeej tsis paub tias niag tsov tom dev ntawd xyov ciaj los tuag mus rau ciam ntuj twg lawm. Ces tsam no Npom Kaus tuaj tuaj mus txog rau lub moos Xeev Vam lawm ntag lauj, yog lub moos uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv lub teb chaws ntawd lawm. Muab piv li hais tias hauv Nplog teb no lauj no ces pab mas ib yam li tias hauv nroog Vias Cas no, ho yog rau Thaib teb lauj no ces ib yam li nram Npam Koj, ho nyob rau Amelikas teb lauj no ces pab mas ib yam li tias New York ntag lauj, txog kiag rau lub nroog loj lawm ntag lauj. Yuav mus txog rau ntawd ces ua cas huab tais tus me ntxhais ntxawm ib neeg kuj yuav tsis zoo nkauj pes tsawg thiab tiam sis mas yog noob huab tais. Thaum ntawd mas tej me ntxhais los lawv tso tuaj mus tsib nuj tsib nqi, tuaj mus sau nqi liaj nqi teb, tuaj mus sau nqi liaj nqi av lauj. Ces ntuj kaj kiag tag kis xwb tub mab tub qhe os nrog kiag huab tais tus me ntxhais ntxawm tuaj mus sau nqi liaj nqi av, tuaj mus sau se os, tuaj mus sau niam txiv laj mej pej xeem tej me nqi ua noj ua haus lauj. Niaj hnub taug txoj kev ntawd, Npom Kaus mus pom ua cas sim neej no luag tej me ntxhais nom yuav mus tau zoo tag npaum, muaj tub mab tub qhe kwv kaus tib si rau thiab. Tuaj mus lawm daub ib chim tsaus ntuj mas nqa me nyiaj me txiaj mas tus ev los ev ho tus tau npua los kuj cab npua quaj ib ib eb eb ho tus tau yeeb los kuj sis li tias ev yeeb tsw qab zib ntxiag los mus lawm xwb. Tau nyiaj los kuj sis li tias kwv nyiaj choj mas nrov nrib nrib nreeb nreeb los mus lawm xwb. Npom Kaus xav zaj twg sim neej no chim siab tag npaum no, yuav ua li cas ne kuv thiaj li tau lawv tus me ntxhais ntxawm no. Noog ib cheeb tsam ntawd tias tus ntxhais ntawd yog leej twg ua cas tau zoo tag npaum thiab muaj tub mab tub qhe coob tag npaum. Lawv hais zom zaws tias tus no ces yog huab tais tus ntxhais ntxawm ntag na, tuaj mus sau se na, tuaj mus sau niam txiv laj mej pej xeem tej me nqi liaj nqi teb, tuaj mus sau tej me nqi noj nqi haus ntag na. Tus no mas huab tais tus ntxhais ntxawm, peb tsis muaj leej twg txav ti, tsis muaj leej twg kov tau nws li lauj, leej twg tseem kov nws thiab mas yuav raug tua pov tseg cab caj dab coj mus ziab tshav tuag lawm. Npom Kaub nyiam lawm ntag lauj, Npom Kaub txawm xav zoj hais tias yuav ua cas ne, tsis muaj lub tswv yim. Ces Npom Kaub ntuj kaj kiag tav kiag tau lub caij uas nws yuav tuaj xwb, Npom Kaub mus zaum kiag ntawm ntug kev ces Npom Kaub muab Npom Kaub cov niag ntawv khib nyiab ntawd thau coj los ua ib tus kiag ces Npom Kaub coj mus nyeem nrov tsawv ntag los yeej tsis paub tuag ntawd li ntag, tab sis coj mus nyeem nrov tsawv thiab. Hais kiag lub npe hais tias yawg Caub Kheem yawg Caub Mees no tshuav kuv nqi li lawm, ob nra nyiaj ob nra kub tsis tau them thiab, xyov li lauj, yuav ua cas thiaj them tau kuv lauj. Muab daim no thau kiag cia pov rhees rau tod, thau kiag daim tshiab los, yawg huab tais Xeev no tshuav kuv nqi npaum no thiab, yuav ua li cas, yuav mus tsib qhov twg thiaj tau lauj. Huab tais tus ntxhais ntxawm tuaj mus dhau plaws lawm, yawg muab ntsaws kiag cia, saib zoj ib chim tab tau lub caij kiag uas huab tais tus ntxhais ntxawm yuav rov qab los thiab. Rov qab mus zaum kiag ntawm qhov qub thiab ntag, qhaib tes qhaib taw thiab ntag, rov qab muab tej qub ntaub qub ntawv nyeem kiag lwm tus lub npe hais tias tus thaub no los tshuav kuv nyiaj ntau npaum no thiab, tus tswv Xeev no tshuav kuv nyiaj ntau npaum no thiab, tus tswv nroog tshuav kuv nyiaj ntau npaum no thiab. Huab tais tus me ntxhais ntxawm ib neeg tuaj mus sau se tau peb hnub peb hmo los ua cas pom yawg mas zaum rawv qhov qub xwb ntag, qhaib tes qhaib taw daws ho ntsis ntsis taw mas maj mam co mos nyuj nyoos xwb. Yawg zaum tau peb hnub peb hmo lawm lauj. Ces huab tais tus ntxhais ntxawm txawm txib kiag tub mab tub qhe tias, tub mab tub qhe, nej sim mus nrog tus yawg ntawd tham seb ua cas peb tuaj tau peb hnub peb hmo no pom nws zaum rawv ntawm qhov qub ntawd peb hnub peb hmo no tsuas pom txheeb ntawv tsis so mas ntsis ntiv taw mas co mos nyuj nyoos xwb, tsis paub tias kuv ntxhais huab tais los ua cas tsis hwm kuv kiag li, sim mus nrog nws tham seb. Tub mab tub qhe ncaj qha mus txog kiag rau ntawm Npom Kaub, tub mab tub qhe txawm tias, leej tij laug, koj yog leej twg? Yawg txawm hais tias, kuv yog huab tais qaum teb tus tub ntxawg. Hais kiag tib lo li no xwb yeej tsis ntsia lawv li thiab ntag, nws saib nws ntawv nyuj nyos mas tab nyeem mas, cov tswv xeev thiab tswv nroog lawv cov npe tsis so xwb ntag lauj. Yawg tuaj nyob ntev niaj ntau hnub poob zoo rau ub rau no ces yawg kuj sis li tias paub cov tswv xeev paub cov tswv nroog cov muaj nyiaj muaj nyiaj lawv tej npe tag thiab lauj. Yawg mas tab tsuas yog hais tias txheeb kiag daim tag nrho thauj kiag daim los saib tab hais tias yawg tswv xeev no tshuav npaum no tsis tau them cia kiag rau tod. Thauj kiag daim tshiab coj los nyeem kiag tias yawg tswv nroog no tshuav kuv txiv npaum no tsis tau them cia kiag tod. Lawv nug hais tias koj tuaj mus muaj xwm txheej dab tsi los yawg tsis teb, nug ob laj peb lwm. Yawg Npom Kaub hais kiag tias ua li ntawd koj pheej nug kuv li no tas zaj tas zog, koj yog leej twg? Huab tais tus ntxhais ntxawm tus tub mab tub qhe ntawd txawm hais tias kuv yog huab tais tus ntxhais ntxawm tus tub mab tub qhe, nws kom kuv los nug koj. Yawg hais tib lo hais tias yog koj xwb kuv tsis nrog tham. Yog xav kom kuv qhia hais nej tus niam huab tais los kuv mam li nrog nws tham. Tub mab tub qhe nkag nav ncaj qha los txog kiag tom huab tais tus ntxhais ntxawm. Tub mab tub qhe tias, thov txim lauj huab tais tus ntxhais ntxawm lauj. Ib neeg lauj, kuv mus nrog nws tham ces nws tsuas qhia tau tib lo hais tias nws yog huab tais qaum teb tus tub ntxawg no xwb ces nws tab txheeb peb cov uas tswv xeev hauv peb lub teb chaws no, txheeb cov tswv xeev cov npe, txheeb cov tswv nroog cov npe tsis so xwb mas nws yeej tsis qhia kuv tias dab tsi li na, nws hais tias nws xav nrog koj tham no lauj. Huab tais tus ntxhais ntxawm ib neeg txawm hais tias yog li ntawd nej tso kuv sim mus nrog nws tham soj. Ib neeg ncaj qha mus txog kiag rau tom Npom Kaub, ib neeg hais tias leej yawm nus, koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj muaj xwm txheej dab tsi tuaj zaum qhov no tau peb hnub peb hmo lawm? Kuv pom koj mas tab muab ntawv txheeb mus txheeb los xwb, zaum rawv qhov qub chaw no xwb, yog koj muaj tus xwm txheej dab tsi tiag? Yawg hais kiag tias koj yog leej twg? Ib neeg teb kiag rau Npom Kaub hais tias kuv yog huab tais tus ntxhais ntxawm, kuv lub npe hu Ib Neeg no. Ua li ntawd koj yog leej twg? Yawg hwm kiag tam sim ntawd ntag, yawg qha la vav hawm kiag tam sim ntawd, yawg hais kiag tias, thov txim ntau na. Huab tais tus ntxhais ntxawm na, kuv mas kuv yog huab tais qaum teb tus tub ntxawg na, qhov kuv txiv tso kuv tuaj no na mas cov tswv xeev thiab cov tswv nroog nyob rau ib cheeb tsam ntawm nej lub teb chaws no tshuav kuv txiv nuj nqis ntau npaum no npaum no mas kuv txiv tsib los mus tau ntau xyoo tsib tsis tau, yog li ntawd kuv txiv thiaj li txib kuv tuaj mus tsib cov nyiaj no ntag na. Mas kuv tuaj no mas tuaj tsib nyiaj xwb. Mas yav ntuj thaum ub tej me ntxhais tej me tub mas lawv ntshaw ntshaw tej tub nom tub tswv na. Huab tais tus me ntxhais ntxawm Ib Neeg los tsam no nws yog tus ntxhais nom ntxhais tswv thiab, yuav mus yuav tej neeg ua dog ua dig kuj ho tsis xoom qhua mus yuav thiab los pob, ces ntshaw ntshaw txiv tas zaj tas zog lawm. Npom Kaub dag kiag hais tias Npom Kaub yog huab tais qaum teb tus tub ntxawg xwb no ces Ib Neeg nyiam ciaj nyiam tuag lawm lauj. Nug kiag cov nuj nqis tag nrho ntag, suav kiag tias tswv xeev mas tshuav yawg mas cuaj tsheb nyiaj cuaj tsheb kub, nug kiag tias tswv nroog tus no tshuav koj npaum cas, yawg tias peb nram nyiaj peb nram kub. Huab tais tus ntxhais ntxawm Ib Neeg muaj siab ciaj muaj siab tuag lawm lauj. Npom Kaub dag muaj qab muaj hau thiab ntag lauj. Npom Kaub kuj sis li tias yog ib tug neeg loj siab ntshua caj npab tes taw ntug ntoob caj ntswm, kuj sis li tias loj siab ntshua di ncauj tuab npawv, tsheej ib leeg tub nom thiab ntag lauj. Yawg mas dag tau muaj nrov tsis muaj nrov, huab tais tus ntxhais ntxawm nug kiag qhov twg xwb los yawg teb ntua, nug kiag qhov twg xwb los yawg teb ntua, teb tau tus dub muaj txig thiab xwb ntag. Tsam no ces huab tais tus ntxhais ntxawm ces nyiam li nyiam lawm lauj, hnov tias nuj nqis los tshuav ntau tag npaum thiab. Huab tais tus ntxhais ntxawm Ib Neeg ces cia siab ntsoov tias zaum no ces yog kuv tus lawm ntag lauj. Txoj me kev tsam no xaiv txiv los mus tau li ntawm tsib rau lub xyoo, tam sim no twb muaj 25 xyoo lawm, nrhiav ces nrhiav tus no xwb ntag, hnub no yog nws tsis tau muaj txij muaj nkawm thiab. Nug kiag tias koj puas tau muaj txij muaj nkawm? Npom Kaub hais kiag tias kuv yog kuv txiv tus tub ntxawg xwb, tam sim no kuv txiv yuav kom kuv los mus tuav kuv txiv lub meej mom. Yog li ntawd kuv txiv yuav kom kuv nrhiav tau ib tug noob nom noob tswv mas mam li pub kuv yuav. Yog li ntawd niaj hnub nim no kuv tsis tau muaj poj niam li na, kuv tseem nrhiav noob nom noob tswv yuav los mus tuav kuv txiv lub meej mom kuv thiaj li tsis tau yuav poj niam ntag. Zoo Ib Neeg siab dhau lawm lauj, Ib Neeg txawm hais kiag rau Npom Kaub hais tias, yog koj tsis xav li cas no, koj nrog kuv mus saib peb tsev yom. Npom Kaub hais tias, kuv los maj heev thiab kuv tseem mus ntsib tswv xeev thiab ntsib tswv nroog lawm, koj txhob xav li cas. Yog koj muaj hauj lwm no ces koj tsis kav mus ntag, kuv nyob qhov no txhua hnub xwb. Yaum npaum li cas los tsis mus li thiab, tag kis rov qab tuaj txog Npom Kaub kuj tseem zaum qhov qub thiab. Ib Neeg nyiam dhau heev lawm lauj, Ib Neeg txawm hais rau Npom Kaub hais tias, Npom Kaub, ua li ntawd koj puas kam yuav kuv? Yog tias koj yuav kuv lauj no ces kuv kam yuav koj ntag. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd nrhiav tus vauv li koj los mus lawm ntev loo kawg nkaus, kuv los nrhiav tus txiv li koj los mus ntev loo lawm thiab. Yog koj tsis xav li cas no wb sib yuav yom. Raug kiag Npom Kaub lub siab qhua ntag, Npom Kaub hais tias, seb koj puas kam xwb, kuv tuaj pem ub tuaj ces kuv txiv yeej hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj nram no, kuv tuaj mus saib huab tais nram no tus ntxhais seb puas tshuav tus puav ntxhais. Yog tias tshuav lauj no ces kom kuv yuav ntag, mas kuv txiv yeej tshaj xo nraws rau kuv mas kom kuv tuaj mus nrhiav poj niam thiab kuv tsib tej nuj tej nqi no rau kuv siv. Yog tias kuv yuav tau poj niam ces tej nuj tej nqi no ces muab rau kuv tag nrho, kuv tab cuab vij zeej thiab kuv rov qab mus kav kuv txiv lub teb chaws rau pem tib si no tiag. Tsam no ces Ib Neeg nyiam dhau heev lawm ces yog kiag Ib Neeg lub paub mais lawm thiab lauj, ces Ib Neeg txawm tias yog li ntawd lauj no ces wb mus sib yuav. Ces Npom Kaub hais tias yuav los tau kawg, tab sis mas tam sim no kuv los tuaj ntev lawm thiab, khaub ncaws los ntuag tag li lawm thiab, tsib tsis tau nyiaj ces yuav tsis tau khaub ncaws hnav li thiab, cov khaub ncaws kuv los tuaj ntuj deb kev ncua ntev thiab, tsau nag los kuj tsau, qhov qub los kuj qub, qhov ntug los ntuag tag lawm thiab. Thaum no mas Npom Kaub khaub khaub hlab lawm xwb na, hnav tib ce me khaub ncaws khaub khaub hlab lawm xwb. Ces ua no na, yog koj kom wb sib yuav no los kuv yeej pom zoo thiab, tab sis mas koj mus nrhiav ces khaub ncaws tuaj rau kuv hnav tso, kom kuv zoo nraug thiab kuv thiaj li phim nkag mus rau nej lub vaj loog. Ib Neeg ncaj qha mus txog kiag tom tsev muab kiag Ib Neeg txiv cev me khaub ncaws thab mab da qa kiag mus rau Npom Kaub saib kiag xwb, Npom Kaub tias, Ub, cev no tsis phim kuv, kuv tsis kam hnav. Tuam phov ntws rov qab los mus rau tom tsev muab kiag ib ce thiab txog ntua cev no haib zog lawm, Npom Kaub tias, Ub, cev no tsis zoo thiab kuv tsis kam hnav.